İkimizdä dä hep bir türlü acı var, sevgili sesleyicilär. Kiminsä köpää ölmüş, sansın onda da köpek ölmüş. Senin dädun Nikolay Baboglu. Neredä sän bulunmayasın, sän orada yok naşey yapasın. Senin var bir realnostin, neredä sän var nicä diiştiräsin, naşey yapasın. Hem beenäsin kendini, hem beenecän yanaşık kişilerini dä, bütün dünneyi dä. Da. Zeet zorluk verer akıl, akıl da yapêr bizi mutlu. Kanalınız pek beenerim islää. Te kultura, literatura lafettiniz islää. Ama hep te Bibliyayı oraya koyêrsın. Neçin deyni islää, var nicä onu lafetmäsin. Gagauzça islää lafeder, literaturayı, biznesini islää. Ama hep te o Bibliyayı da oraya koyêr. Annat, ne uurda senin biznesin, hem ne yapêrsın? Mebel, polka var, masa var, loftovaya mebel. Loft o ne demek? Demir hem, demir hem tafta. Vardı hazır işlär, angılarını var nicäydi almaa satın. Ama yoktu insana, kim yapardı individualnıy işleri. Seläm herkezinä. Bakınız, kim geldi bizä. Aleksey Baboglu. Hepsi, kim gagauz dilini şkolada üürener, biler Nikolay Babogluyu, anılmış bir yazıcı, peetçi, masalcı. Te bu onun vnukası, torunu. Hem dä o bir genç gagauz biznesmeni, meraklı bir çocuk, hem beener ana dilini, ana vatanı, hem kulturasını. Onda da var bir acı. Te biz geldik burada, ikimizdä dä hep bir türlü acı var, sevgili sesleyicilär. Sizdä dä, taa çoyunda kim bizi siireder, hep o acı. Biz hasta insanız. Bizdä bir acı. O bizim halkımız için, dilimiz için, kulturamız için. Kim taa düşünecek onu? Biz düşünmärseydik. Gençlär. Da te biz onunnan buluştuynnan, lafettiynän, kofe içtiynän, düşündük, buluşalım da lafedelim studiyada da bu işlär için. Hoş geldin. Çok saa olun, İlya, ani çaardınız, verdiniz bir возможность, deyecäm rus dilindä, ani paylaşmaa burada bu acılarlan, angısı var sendä dä, bendä dä. Lafetmää bu açıklı temaları, bulmaa nesä ii fikirlär, açıklamaa onu bizim gençlerä, vermää fikir da düşünmää pek ii ötää dooru. Ani bizim Gagauziyayı görmää bir er, neredä gençlär islää duyêrlar kendilerini. Gelişerlär, развиваться olêrlar. Kaldırêrlar bizim avtonomiyayı ayaa, neçinki bizim analar, bobalar, dädular, babular, ona çok vakıt koydular bu topraa. Da ona, sanêrım ki, düşünärdilär bizi, ani biz ötää dooru koyalım tufla-tufla bir fundament bizim avtonomiya. İlerledelim bu işi. İlerledelim, da. İslää, sän gençsin, kaç yaşındaysın? Bän 22 yaşında oldum. 22 yaşında, bak ne gözäl bir yaş. Şindi sän yaptın bir şey, ne pek siirek kim insannar yapêr. Neçin sän TikTokunu sildin? Bu pek büük bir tema. Ya sölä. Girelim. Bän ilktän söleyecäm, nicä hepsi gençlär, TikTok, YouTube, Instagram, heracıkta savaşardım oturmaa kendi boş vakıdımda. Sora bän çekettim düşünmää, bizdä var nesä bir pay vakıt bizim yaşamamızda. Da. Kendi kişi annayamêêr, ani nezamansa gelecek onun vakıdı. Nezamansa o gidecek bu dünnedän. Kişilär hiç annayamêêrlar, ani gelecek o vakıt. Onnar sanêrlar, ani benim bu olmayacek. O gün var nicä olsun sabaa da, sabaa da var nicä senin yaşaman bitsin. Da TikTok ya da öbür platformalar, neredä var nicä siiretmää nesä kontent. Orada var islää kontent. Da. No var te o kontent, angısı seni bozêr içindän. Da. Hem çalêr vakıdını. Çalêr vakıdını, o hem ilk söleyecez, ani, da, faktor. Olêr ölä, ani sän kaybedersin vakıdını. Sän bozêrsın canını. Bozêrsın canını, sän koyêrsın kendini bir korkuya, neçinki insan akţent yapêr saltim negativ informaţiya. Da sän bulunêrsın korkuda. Açan sän korkudaysın, senin pek ilin oynamaa. Te bu üzeredän bän udalät ettim TikToku. Hem dä öbür platformaları. Da, yolladım onu информационный мусорка. Sildin onu da. Korumaa kendi canını deyni, bozulmasın, hem vakıdını korumaa. Da. Bu iş. Bulunmamaa korkuda bütün senin günün, insan, taa bir kerä söleerim, ani insan pek reagirovat prost informaţiya, da bulunêr herkez korkuda. Kiminsä köpää ölmüş, sansın onda da köpek ölmüş. Te ölä bir fikir. Hem dä taa okudum, ani negativ haberlär, prost haberlär taa çok prosmotr, taa çok insan onnarı izleer, bakêr, taa çok layk koyêr, taa çok komentariy yazêr, ne kadar bir pozitiv bir şey. Te bir ana duudurmuş iki uşak ya da üç uşak. Buna az kim naşı yazacek. Ya da te bir fukaara adam, bir biznes ideya olmuş, te kazanmış, çıkmış fukaaralıktan. Burada az kim layk koyacek. Ama açan te ölmüşlär, te olmuş bu, te bir uşak gitmiş da öldürmüş başka uşakları şkolada, bilmäm ne, çirkin, hepsini istatistikinnän eti. Da çekederlär biri-birinä yollamaa, layk koymaa, neysä. Da te o prost haber taa kolay girer senin içinä, ölä mi? Da sokêr seni korkuya. İçinä. O üzerindän dä bu platformalar taa çok savaşêrlar bölä informaţiya koymaa. Bän vardı işittiydim, bilmäm ne kadar dooru bu laflar. Ama açan gosudarstvo isteer yapmaa nesä bir, söleyecez, prost iş, nu, deyni prost, ama kaldırmaa ţenaları. O ilktän maana kolvericiymiş bir prost informaţiya. Ani insannar aldansınnar oraya, da görmesinnär, naşı olêr halizdän. Halizdän, da, da. Biz pek çok aldanêrız. Dooru, pek meraklı, sän bak, genç çocuksun, ama derindän te bölä halis gözäl bir fikir söledin. Evangeliyada da var ölä bir er, ani paaya koyun vakıdı. Zerä yaşêêrsınız yalan zamannarda. Da. Yalan dünnedä yaşêêrız. Da sän disţiplina koymarsın kendinä. Şeytan çaldı vakıdını. Hiç esap almayacan. Nicä geçmiş bütün gün sän say scrolling, say bir parmaan işlärmiş. Allah verdi sana el, fikir, ayak, arka işlemää, gezinmää, yapmaa bir şey. Diil bir parmak say hem göz siiretmää, annêêrsın. Da biz bozêrız kendi kendimizä, açan te ölä. Bän şkolada işleerim üüredici. Geler uşaklar klasa, bän onnara sorêrım evdeki işini, sorêrım onu, sorêrım bunu. Yarısı sansın semeli, annêêrsın, semeli, nicä yaş tavuk. Ya, naşı olêr deerim, naşı siz hepsi? Bilmeer, te nicä заторможенный kompyuter. Yok energiya. Da, yok energiyalı. Ya dur deerim. Sän saat kaçta yattın uyumaa? Saat 2-dä. Naşı yapayım? TikTokta. Sän kaçta yattın? 3-tä yatmış uyumaa. Sän kaçta? 12-dä. Sän kaçta? 4-tä. Bunnar yarısı uyumêêr yarım gecä. O geler şkolaya da 8-dä lääzım kalksın, gitsin şkolaya, neysä, 7-dä, 8-dä. Da bän onda naşı taa isteerim, üüredici isteer, o aklısında tutsun. O brakmış kendi vakıdını, kendi fikirini, energiyasını, te onu te siirederäk da o emer ondan te o vakıdı. Taa bir isteerim sölemää, te sän deersin, negativ pek çok var internettä. Dooru, halizdän ölä dä var. Pozitiv taa az. Ama bakılsa, bizim internet gösterer yaşamayı. Yaşamakta halizdän çok fenalık var. Biz halizdän bölä bir zor, bir çirkin bir dünnedä yaşêêrız. Var iilik zamanında. Ama insanı varsaydı yapmaa ii ya da kötü, da kötülük için bir şey olmarsaydı, biri görmärseydi neysä, sän yap, çoyu ayıracek kötüyü, annêêrsın. Zakon yoksa seni durgutsun, sän ayıracan kötü. Te biz te ölä durumda yaşêêrız. Doorudan söleersin, İlya. Düşünerim, ani var ii dä tarafı bizim dünnedä. Ama açan te informaţiya var taa çok prostluk için, kişi dä koyêr nastroy prost yola. Bu hepsi için порождать eder, söleyim, ani bir цепной reakţiya. Nicä görerlär, ölä dä yapêrlar. Var pek ii tarafı da dünnedä, no çeketti uje almaa bu prostluk, almaa ilerlii. Hererci kan, hererci düş, çekeder dünnedä dä olmaa türlü kataklizmalar, hem te buna görä işlär. Var prostluk, no sanêrım, ani taa çok fikirimizi doorutmaa da ilerletmää bu işi, taa çok açıklamaa bu temaları, da annamaa, neandä prost, neandä islää. Koymaa ilktän kafanda bir filtr deyecez. Da. Ani annamaa, angı informaţiya islää, angı prost, angı informaţiya bir baş taraftan savaşêr üüretmää prosta, angı informaţiya savaşêr bir ii işä üüretmää. Bölä bir podhod, deyecez, если çeketmää düşünmää, to var nicä doorutmaa insannarı. Da. Taa bir iş bän te düşündüm. Sän dooru söleersin. İnsannar, te biz çoyumuz isteeriz unutmaa, ani var kötülük. Düşünmemää prost iş için. Sade ii tarafını düşünmää. Da, ama var kötülük dünnedä. Var aaçlık, var ölüm, var hastalık, var rak. Biz istämeeriz onun için düşünmää, biz kovalêêrız o fikiri. Ama bak, o var, o realnost. Ondan kaçmaa diil. Biz koyêrız bir örtücük, da saklanêrsın ondan, bir kartondan bir evcääz yaptın, görmemää, ani dolayında kokêr hereci hem çirkin. Da te bu iş için okudum bir roman. Burada taman aklıma getirdim. Onun adı Soljenitsının romanı, «Раковый корпус» adı romanın. Da o yazı, 50-ci yıllarda Soljenitsın kendisi hastalandı raklan. Da ilaçlanardı bolniţada. Da te o yazı kendi vospominaniyalarını, o ilaçlandı da yaşadı çok yıl, bundan sora 80-dän zeedä yaşadı. Da te o getirer akılsına, yarım yıl mı, ne kadar orada bulundu, o rak bolniţasında, kanser bolniţasında, hastanesindä. Da nicä olêr te orada yaşamak. Da te o söleer, ani çoyu insannar istämeerlär bu işlär için düşünmää, bu prost işlär için. Dooru, bän dä istämeerim, biz ölä. Te, sana geldi bir prost fikir, sän onu kovalêêrsın, da hepsi islää, hepsi islää, hadi, ne islää, hepsi islää olacek. Ama te ona şey yapêr, Soljenitsın gösterer, ani açan insan düşer orayı, ilkin hepsi sorêr vraçta: bendä diil o hastalık, bendä diil mi o hastalık, bendä hepsi islää olacek da. O te o şişka, o geçecek, dooru. Biri istämeer kabletmää, ani var ölüm, da o yaklaşêr sana. Bak, biz saa insannara da o yaklaşêr. O gelecek zaman, açan o yaklaşacek bizä. Da te sän dä büün söledin bu işi. Da o yavaş-yavaş te bu romanda naşey o yapêr. O çıkarêr insanın örtüsünü. Te biz isteeriz korunmaa. Kabletsin onu. Da, kabletsin. Göstermää sana realnosti. Biz saklêêrız kendimizdän bu real yaşamayı. Ölümleri, zeetleri, acıları, hastalıkları karton duvarlarlan gibi ya da bir örtücüklän karton, nicä uşak nesä saklı, görmeer. A klasika literaturası ne yapêr bizä? O açêr onnarı da gösterer sana. Ya dur sän. Sän istämeersin bunu düşünmää. A bän sana te onu te gösterecäm. Zerä beki biz pek sevinmeyecez bu işlär için, aradığın, bulduğun. Ama o bizä fayda verecek. Zerä halizdän baktıynan dünneyä dolayımızda, gördüün an biz katastrofada bulunacez. Biz çekedecez dooru çıkış aramaa. Annêêrsın, diagnoz dooru koyduuna ne, sän sora bulabilecän dooru ilaç da ondan. A sän saklanasın, vraç sana söleer, sendä bu, sän istämeersin onu seslemää. Yok bir şey, bän gideyim evä, 50 gram rakı içecäm, gideyim saunaya da bana geçecek. Dur, sän hälä ilaçlanmaa, dur, bu diil şaka, annêêrsın. Da klasika literatura hem dä onnar hepsi ilham, вдохновение alêr, hepsi Evangeliyadan. Oradan bu temalar, diveçlik, ölüm, cendem, Hristos, kurtulmak. Hepsi oradan alêr. Zerä açan olêr ölüm korkusu, hastalık, fena, zor işlär dünnedä, biz o zamanı Allaha geleriz. Kliseyä kaçêrız. Ölä. Annêêrsın, sän o yoksaydı, sendä kalmêêr bir dä umut yaşamaa. Söleyecäm bir fikir, bir çocaa sölemişlär ölä bir fikir, ani maana şindi diil lääzım dua etmää Allaha, neçinki açan sän duracan ölüm önündä, maana sän o vakıt hızlı ne isteyecän. Pişman olacan. Diil pişman olacan, hızlı, ona verer fikir, ani o hızlı kabledecek Allahı, da çekecek kayıtsız olmaa. Kayıtsız olmaa, da. Da gidärmiş o işä, geçmiş. Da bu fikirlän o çeketmiş yaşamaa. Gidärmiş o işä da urêr onu tok. Da o durêr kam ölüm hattında. Ölä durêr, da geçmiş 2 minut, o durêr, o bişey yapamêêr. Da kafadır sorarmış: sän etiştirdin mi Allahın önündä? Pişman olmaa, попросить прощения, da, istemää Allah, da, покаяться olmaa. Da bän dä etiştirämedim. Tölä dä etiştirämeyecän, açan olacan nesä ölüm önündä. Da, ölüm. Da bu fikirlän o öteyä dooru gitmiş da doorutmuş kendi yaşamasını da çeketmiş düşünmää başka türlü. Dua etmiş, istemiş Allah afetsin, prostsin günahlarını. Ani sän söledin, ani kabletmeerlär bir zorluu insannar. O yapmışlar bir, bän okudum bir gözäl kiyatta, ani yapmışlar bir исследование, neanda ilaçlêêrlar insannarı zor bir, zor hem dä pek az ölä болезнь, söyleyecez. Hastalıklardan. Da orada 60-tan proţent zeedä insannar ölärmişlär, ani kabletmärmişlär o nesä. Bu realnost, ani onnar hasta. Onnar sölämişlär, bendä naşeysa başka, yakışmêêr olsun, naşey bän bir yalnızım bu dünnedä, ani bana sakin geldim. Da 60 proţenttän zeedä insannar sölämişlär, saltım ani kabledämämişlär. Almamış o лечение kendinä. O kiyadın adıydı "Düşün taa bir kerä", söleyecez rusça. Ani biz ilktän yapêrız bir fikir kendimizä, düşüneriz, ani o islää, bän dooru, söleyim, düşünerim. Ama açan lääzım hem dä bakmaa başka köşedän problema, sän annêêrsın, ani sän çok kerä yaptın diil dooru действия. Seçimlär, işlär. Seçimlär, işlär. Da te heptän bir kerä durgunmaa, sormaa, bän dooru düşünerim. Уже diiştirersin fikirinin içindä. Sän çekedersin başka türlü düşünmää. Da. Da te ölä bir gözäl, gözäl, gözäl. Da o işi te biz nedän girdik bu temaya? TikToktan. Neçin sän bradın, TikToku sildin ya da başka platformalarda varsın, ama günnärcä oturmêêrsın orada. Disţiplina olarak, ne zaman, 15-20 minut, yarım saat. İnsannar sorêr, nesoy sän üürenecän bir haber için. Deerim, haber ne kadar olası prost, ne kadar olası islää, bän üürenecäm öbür dä insannardan. Te o olası bir. A te ölä küçük nesnelär, haberlär, angıları taa çok iyerlär senin vakıdını, fikirini. Onun için yok neçin bilmää dä, söleyecäm te. Dooru. Neredä sän bulunmêêrsın, sän orada yok naşey yapasın. Senin var bir realnostin, neredä sän var nicä diiştiräsin, naşey yapasın. A düşünmää yok fayda. Açan sän gidersin uz yoldan, kurêrsın kendi yaşamanı da, sendä olêr возможностьлär, ani diiştirmää kiminsä, yapmaa kiminsä yaşamasını taa islää, te ozaman sän çeket da yap naşey. Da, diil bütün dünneyi düşünäsin. Nicä benim dädum därdi. Akıllı adam düşüner kendi kuzusunu. Ahmak adam düşüner bütün dünnenin kuzuları. Acaba ne onnar yapêr? Filosof, диванный filosof oturêr. Sän te var beş kuzun, te git otlat onnarı, düşün, te bu senin sorumluluun, ответственность. Ölä. Allah bunu sendä soracek. Senin aylecin, senin aulunu, senin biznesini. Diil dünnä global işley, ani sendä hiçbiri bir şey sormêêr. Sana bir prezident zvonit etti mi, sorsun, naşey bän yapayım? Biri bizä zvonit etmeer, sorsun. Ozaman bravo, bak işinä. Nicä söleer, sän beenäsin kendini, sän beenecän yanaşık kişilerini dä, bütün dünneyi dä. Da. Nicä Einşteyn sölemişti, ani ölecek ana, sölemişti, yazmıştı bir yazı. Yazı. Zapiska. Ani hem büük küvet bu dünnedä o sevgi. Da. Ondan kaavi yok bir şey. Küvetli bir şey. Sevgi herbir işä, sevgi kendi topraana, sevgi soluu, ani sän soluyasın, sevgi kendi da, bir kötü insana da sevgi. Da. Ani annamaa, ani o kötü insan oldu, bekim onu ölä üürettilär küçük ana. То есть, te bu te, o pek bir büük yol, ani gelmää deyni buna. Da. Pek bir büük yol, çok самопожертвование, ani annamaa. Bän açan, допустим, giderim ruldä, var nezaman çekederim, biri diil dooru bir şey yapmış, çekedersin fenalanmaa. A sora çekederim düşünmää, bekim o insan var nesoy şindi zoru da, ona hiç diil pek важно şindi, neredä o bulunêr, bekim onun fikiri başka erdä. Herkez koymaa kendini başka insanın erinä. Stiven Kovidä varmıştı ölä bir situaţiya olmuştu, açan o gidärmişti общественный транспорт. Uşaklar onun yanında çok oynamışlar, onu dürtämişlär. A bobası da durarmış, sanki bir şey olmêêr, te bakarmış, hiç umurunda yok. Da, dayanmış, dayanmış biraz da, sora dayanamamış da yaklaşmış da ölä fenalıktan sölemiş: "Sän kendi uşaklarını zap edämeersin, annadamêêrsın, ani bölä diil yapmaa." Da o dönärmiş da ölä bakarmış, deer, bekim halizdän ona zor. Diil dooru iş yapêr, ama ona 2 saat geeri mamusu geçindi bolniţada. Da bezbelli ona diil fenalıktan, stres gibi, ani geçirer hepsi. Bän dä o üzeredän geçirerim stres da annayamêêrım, naşey ona yapêr. Da o zaman düşünmüş, ani ne kadar обширность var nicä olsun türlü işlär, ani biz düşünmeeriz herbir köşedän, herbir yukardan da bakmaa, aşaadan da bakmaa, bir yandan da bakmaa. Herbir olaya, herbir situaţiyaya. Da te bundan da çekeder sevgi. Sevgi için apostol İoan Evangeliyada yazêr. Allah sevgidir. Hem taa var, hep var, bilersin, var Bibliyanın baş eri. Ona deerlär Библия в миниатюре. Te Bibliya büük, kalın, önemli bir kiyat, Allahın lafı. Ama te, açan kimsä isteer bilmää onun baş fikirini, baş ideyasını Bibliyanın, onnara söleerlär İoana, 3-cü baş, 16-cı sıra. Bilersin, ne yazılı orada? Ne? O kadar adın Allah sevdi. Sevgi için lafı. O kadar adın Allah sevdi bu dünneyi, ani verdi kendi biricik Oolunu, o İisus Hristos. Ani herbiri, kim inanacek Ona, kayıp olmasın, ama kabletsin diveç yaşamak da kurtulmuş olsun. Allah yollamadı kendi Oolunu kabaatlasın bu dünneyi, ama kurtarsın deyni onu. Ani te görersin, Allah da sever insannarı, da bu sevgi aşırı, da bu sevgi neredä, sever deyni, o işi dä kurtarêr bizi. İisus Hristos aşırı. Ki bir iş, ani olundu, ölä deyecez, ani aldı masştab, herbir iş, ona hepsi çeketti sevgidän. Da. Sevgi kendi işinä, sevgi te ona, naşey sän yapêrsın, sevgi uşaklarına. Her açıktan çekeder sevgi, da o verer hem bir energiya pek islää, sän kendi-kendinä, insannar açan siireder o TikTok çok, TikTok, genä çekecez TikTok. Da, ondan başladık. Bak, ne kadar bizä fikir TikTok verer. Saa olsun Kitay. Ani açan onnar siireder, onnar kableder, söleyecäm rusçasına. Dofamin. Бесполезный дофамин. O бесполезный. Fayda vermeyän dofamin. Sän görersin öbür insanın kendi bu başarmaları bu yaşamanda da sa verer bir отрицательный дофамин, sän истощать edersin o resurs, ani sendä var içindä. Da sendä yok energiya gitmää, yapmaa bir iş, işlemää pek zor, pek кропотливо, da sora kabletmää te o dofamini. Yok te o естественный цепочка, ani sän yapêrsın, yapêrsın da sän kabledersin dofamini. Da te ölä herbir iştä, tatlı mı iyersin mi, bişey yapmêêrsın, sän genä kabledersin o bir отрицательный дофамин. Da te bundan da kaybeler insanın energiyası da, te bakêrlar, kim yaptıydı bu analizi. Ani çekeder insannar уже, ну, по относительности, çekecäm biraz rusça sölemää, по относительности, şindi tehnologiya taa развитый, но тенденция yok ölä incä, 17, в 17 веке. Aha, 17-ci asirdä. 17-ci asirdä yok ölä tendenţiya, ani пропорциональность. Şindi gider tehnologiya, yavaşadı. Gider nicä bir tehnologiyalar, gider развитие, но yok tölä nicä, так скажем, te o zaman çeketti da şindi biz inerţiyaya görä gideriz. Da, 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 da. A naşı ona yaptı o zaman. Da, meraklı, meraklı bir iş sän söleersin. Aleksey, te biz lafederiz, te o hızlı dofaminçi, hızlı bir, ucuz bir sevinmäk. Hızlı geler, hızlı gider, annêêrsın. Ama bundan başka var halizdän sevinmäk, önemli işlerä yaşamanda. O iş, senin işin. Gagauzlar anılmış bütün dünnä, biz ölä söleeriz. Anılmış bütün dünnä, bunnar pek işçi bir halk. Biz işçiyiz. Bilmeerim, sän kayılsın bundan. Osa ileri mi böläydi? İleriydi, bana geler, taa çoktu bölä işlär. Neçinki insannar çıkardı tarlalara, çıkardı kendi paylarına. Neredä işlärdilär, kuvetlän. Kuvetlän, da. Ellän. Neçinki bizim gagauzlar geldilär bu boş erä, da onnar annadılar, ani onnar bişey yapmasaydılar, onnar öleceklär yavaş-yavaş. Neçinki burada step, çol, çol erlik. Çol erlik, da onu lääzım işlemää dä, imää dä lääzım. Ozamandan da gecä-gündüz çeketti te bu işlemäk, işlemäk. Bana geler, o kaldı bizim kanımızda. Bizim gagauzlar var çok, neredä ileri giderlär, yapêrlar çok достижениялар bu yaşamakta. Neçinki onnarda var te bu kanda, ani çok işlemää, zor işlemää. No bunun var kötü dä tarafı. Neçinki çok işlemää, o da vermeer islää rezultat. Sonuç. Aha. Lääzım işlemää, ama fikirlän. Aha, diil sade ellän, ama kafaylan da. Zerä bizim insannar sınaşmışlar ellän çok işlemää. Da taa az düşünmää. Taa çok işleyecäm, taa çok olacek. Şindi biraz bizim dünnä diişildi. Da lääzım yaklaşmaa biraz başka erdän. O, nu, bän uje lafedeyim, bizim iş adamnarı, angısı var kendi biznesleri, o angısı Bizdä Gagauziyada bu, nu, istämeerim hiçbirini küstürmää. Küstürmää, ama bizim местный iş adamı, ona bilmeerlär götürmää eni tehnologiyalar bizim biznes. Bän dä diilim kişi, angısı kalkındı, neysä yaptı. No var görüş, nicä yapmaa. Da bän yavaş-yavaş savaşêrım oraya gitmää. Neçin ki bizim çok iş adamı düşüner, ani bän yapacam te bunu, te bunu, te bunu, da bän ödämeyecäm insana o parayı. Bän kendim yapacam da o benim cebimdä. Ama o seni durgudêr, sän gitmeersin ileri. O seni durgudêr. Açan sän verersin te o insana iş, bu insana iş, любой işi bir verersin, senin kavan boşalêr. Sän verersin onnara kalmaa burada, işlemää, kabletmää nesoy bir para, ani yapsın yaşamaa. Da sän çekedersin uje ilerlemää bundan. Açan sän brakêrsın kendi te bu rutinный işlerini, da alêrsın taa важный стратегический işleri, da çekedersin развивать etmää kompaniyanı. Gözäl sän söledin. Annat senin biznesin için. Sän te eni gagauzlardan, genç gagauzlar, kim biznes yapêr, utanmêêr bundan, hem savaşêr dooru koymaa bu işi. Strategiya olarak, kiyat okuyarak, şindiki biznes ideyalarını da koşmaa, tehnologiyayı kullanarak dooru. Annat, ne uurda senin biznesin, hem ne yapêrsın? Bizdä biznes, o mebel loft deyecez, polkalar, masalar. Şindi пока основной bizim Лофтовая мебель. Loft o ne demek? Demir hem, demir hem tafta. Hem tafta, bu kombinaţiya. Aha. Da. Çekedädim bän bu işi 4 yıl geeri. Da, 4 yıl geeri. Bizim Komrat bilmärdi da. Vardı hazır işlär, angılarını var nicäydi da almaa satın. Kişinövda bizim vardı çok lineykalar. Ama yoktu insannar, kim yapardı individualnıy işlär, ani razmerlerä görä, te bölä bir iş. Da bän bundan çekettim düşünmää, çekedärsek biz dä yapmaa. Neçin ki Rossiyada pek bu iş ilerleer. Orada insannar annadılar da çekederlär satın almaa, neçin ki var, annêêrlar nesoy ценность, nesoy o gözäl. Hem o kaavi. Orada уже marketing işleer ölä, ani açan bizim mebel sizdä olacek, sizdä taa çok продажа olacek. Neçin ki bu bir minimalistiçnıy iş, angısı verer уют, комфорт именно торговый помещениелere. Da, aha. Da bän dä bundan çekettim. Pek bir zor yol, şindi zor yol geçeriz. Savaşêrım tutmaa kendimi eldä. İlerlemää öteyä dooru. İnanêrım, ani bunda var ilerisi. Var, bän gördüm, çeketti bu уже peydalanmaa taa çok organizaţiyalar, angıları kaptılar bu işi. Da giderlär. Da onnarda te var bir adam sölediydi, var kim rınaa yapêr, a var kim rınaa ilerleer. Sän getirdin bu rınaa buraya. A kimsä eni taazä küvetlän kaptı da ilerleer. Da bu bazarı ilerleer. Da o varınca taa çok para kazansın, ne kadar sän ani çekettin. Ölä dä var. Как бы, nu, biz ilerleeriz, bizdä var opıt, savaşêrız gitmää ileri. Bizdä olacek hepsi. Biz eni konu adımlarlan etişecez bizim точка, ani gideriz, da öteyä dooru ilerleyecez. Sän kendin dä işleersin, var yardımcıların sendä, da? Var yardımcılarım, hem dä kendim dä işleerim. Bän biraz уже çekederim klientlarlan işlemää, almaa zakazı, götürmää straniţayı, tölä bir işlär, no lääzım olduunnan konêrım sıraya da işleerim. Da te bölä. Kimä lääzım olacek? Mebel, loft. Yazın, biz burada koyacez senin instagramını. İnsannar görsünnär, versinnär zakaz. Genç gagauz biznesmenneri sevinsinnär, hem onların işleri ileri dooru gitsin. Saa olun. Açan te bölä iş var, te bölä kişilär senin gibi, bütün memleketä islää. Hepsinä islää. Annêêrsın? Memleket sevinecek, sän nalog ona ödeersin. İnsannar sevinecek, sän iş onnara verersin. Senin aylän sevinecek, sendä var iş, senin aylän burada kalêr. Sän düşünmeyecän brakmaa karını, uşakları, açan olacek aylän da gidäsin yabancılara, sän burada kalêrsın, yaşamaa, senin aylän, uşakların burada kalêr, giderlär şkolaya, üüredicilär var, şkolalar kapanmêêr. Hepsi koca bir olay, bir mikromir, annêêrsın, da yardım ederlär memleketä te ölä kişilär nicä sän, annêêrsın. Kimin var kendi biznesi, ya kendi kendisinä işleer, ya da kimdä var taa birkaç yardımcısı, işçisi, te ona deerlär küçük biznes, малый бизнес hem средний бизнес, annêêrsın. Te pek, pek isteerim, ani hepsi olsun islää sendä. Pek isteerim hepsi olsun islää. Bän bilerim, ani bän diilim büük ekonomist, ölä hep birkaç kiyat okudum. Benim var dostlarım, kim ekonomist, onnar bana bu işleri açıklêêrlar. Ani te bizim gagauz kulturamız, Moldova hem gagauz kulturası burada yakın bu işlerdä. Biz aylä olarak işleeriz. Aylelerimizlän ya da bir-iki yardımcıylan biz işleeriz. Biz diiliz ölä büük fabrikalarlan binnärcä insan. O bizä taa etişmedi bu mentalitet annamaa. Biz dä ölä küçük biznesçi gibi işleeriz. Te senin var kırın, topraan, sän gidip tä uşaklarınnan ya senseli, ya bir-iki kişi alıp işleyecän orada, ya da te küçük biznesçin. Da bilmeerim neçin, ama te zor te bu iş bizdä gider. Bizdä ya büük biznes, ya da sän git işlä büüklerä. A küçük, a İtaliyada pek, pek çok te ölä küçük biznesçik varmış. Annêêrsın? Aylä biznesçi. Te onnar yapêr piinir, onnar yapêr şarap. Te onun aylecii küçücük da, nasıl yapılı sistema. Ani adam var kendi topraa, 200, 300 yıl, 150 yıl o onun aylesinin topraa. Da o büüder orada bu işi da, ani uşaklarına verer, uşakları te, nasıl da te o bütün memleketä dä islää, da hepsi bilä te ölä raat, annêêrsın, uşak duudu, o bilä o ilerledecek te onun işini. Zerä bu onnarın topraa, bu onnarın küçücük bir fabrikacıı, orada işleer dört-beş kişicik, annêêrsın. Da te ölä raat, ayleyä islää, memleketä islää. Bizdä yok te ölä. Bizdä hep ileri te biraz-biraz vardı bu. Açan te biz yaşardık, taa Rus imperiyasıydı biz burada. Açan bizi, ciddi, verdilär burada toprak, Moldova, neysä. Sora sovet zamanı geldi. Biznesmennarı, kimdä var te ölä energiya, ideya yapmaa, görmää, nasıl yaptılar? Kollektivizaţiya, aldılar. Kulak, vlak, narogana, git Sibirä, te orada duracan. Hepsi kolhozlara, annêêrsın. İnsan kırdılar, ciddi, bän isteerim. Da insan büün dä sakınêr. İniţiativasını kırdılar. Da insan büün dä sakınêr neysä yapmaa, angısı geçirmiş te o vakıtı, onu uje zap ettilär onu, o ilerlämeer, onda var korku içindä. Kocaman bir stres, sendä hepsicini alêrlar, evini, varlıını, topraanı, erini. O diil sän, bu için olacek devletin sistemi Marksın kiyatlarına görä biz yaşayacez. Da nasıl oldu? Daaldı hepsi. Bän demeerim, ani şindi hepsi pek, pek, pek islää. Ama şindiki zaman o verer şans kişilerä, kimin var ideyası, energiyası, isä, ani işlemää, yapmaa, annêêrsın mı? Bän sölämeerim, ani olsun burada büük-büük nesnelär, beki onnar da olacek. Ama aylä biznesçikleri olsun, annêêrsın? Te nicä biz, te biz küçüktük, bizdä vardı iki paracık er, te biz anaylan, bobaylan, kardaşımlan gidip tä kasardık, o üzümleri büüdärdik, gidip tä onu sdovat edärdik, annêêrsın mı? Te bu bizim, te aylä, te onun var satçısı o aylenin, var bir traktorcu, te boba uşaklarınnan büüder o erikleri, o neyim, sora satêr onnarı. Ya da onun var bir küçücük nesteci, orada tutmuş iki kişi, ona işleer, o erikleri nestederlär, yapêrlar cem onnarı da. Te onun küçücük nesteci, da bu onun dünecii gibi, da o kazanêr da islää, alêr naşı isteer, geziner, annêêrsın. Bu diil büük boyar. O, annêêrsın, te bölä olsa bizdä. Bän romantikim bu işlerdä, ama te diilim ekonomist. Senin bakışın, bu işleyecek mi bu model bizdä? Var bir kötü dä tarafı te onun, ne sän söleersin. Alacez primer, şindi bizdä girdi bizim taraflara Linella, Çip, Lokal. De te bir soruş. Te o insannar, angılarını götürärdilär bir aylä biznesi. Bizdä dä küüdä vardı çok lafkalar, magazinnär, angıları işleerlär çok yıl. Ama onnarda yoktu konkurenţiya, da ona hiç yapmadılar bir iilik kendi magazinä, gözelletmädilär. Eniletmädilär. Aladılar pakımca parayı da ona da yaşadılar. Da te bunda var bir kötü tarafı, ani açan gelecek bir büük kişi, angısı oynêêr bu rınokta, sän çekämeyecän yarım yılda, a o çekedek. O çekecek. Ani hepsi bu çekedi, ani eer açan sän çekedersin kendi biznesini usolunu planirovat etmää, sendä lääzım olsun hem prost biznes model, angısı işlär te. Ne kadar prost olmasın senin sostoyaniyen, o lääzım işlesin. Eer o işlär, всё, sän var nicä ilerledäsin. Eer o çekärsä dä beş sotrudnik, çekärsä dä hepsi onun paralarını, da sän taa kazanasın, te o biznes ilerleer. Annêêrsın, te bän tölä bakêrım bu işlerä. Bän sanêrım ki, ani bizim kişilär, nedän bölä olêr, ani yok kişi, kişilär, группа людей, angıları üürederlär kendi opıtını, делятся onları, deyecez. Paylaşêrlar. Paylaşêrlar. O üzeredän dä insannar bilmeerlär, naşey yapmaa. Onnar te yaptılar, yaptılar bir-iki iş. Onnarda oldu, всё, lääzım bölä ötää dooru yapmaa. O bizim fikirlerimizdä hepsi döner, da bizim fikir çok ii durgudêr bizi. Ani ne sän taa yukarı gidecän. Te koydun, tut bunu, tut bunu da ilerlet bunu. Te tölä bizdä fikirlerimizdä. Bän tölä düşünerim. O benim fikirim. Da, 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 da. Meraklı. İnteres söleysin. Nicä sän görersin gelecää sana deyni? Neyi? Senin, naşey sän isteersin olsun gelecektä senin biznesindä hem Gagauziyada? Bän herkerä söledim, ani var insan, angısı isteer bakımcı işlemää, te gitmää bir işä, orada işlemää, kazanmaa kendi bir paracıını, angıına o inikunu yaşayacek, da onda olacek hepsi. Hem dä var kişilär, angıları isteer ilerletmää, gitmää ileri, kalkınmaa, nesoy rezultat koymaa. Da proţent sootnoşeniyası, bu insannar, angıları prosto isteer işlemää, onnar taa çok. Kişilär dä, angıları isteer ilerletmää, onnar taa az. Herkezi biznesmen öncä olsun, dooru. Dooru. Da o üzeredän eer yapmaa akţent bizim te o küçük proţentä, angıları isteer yapmaa, no annayamêêr nicä yapmaa. Onnarda var te o energiya, onnar gideceklär ileri, ilerledeceklär, kalkınaceklar herbir üüsekliklerä. Eer onnara birazdan vermää bilgi, da annatmaa, ani burada var nicä tölä yapmaa, burada var nicä tölä yapmaa, onnar kaldıraceklar ayaa te bu büük toplu insanı, büük toplu insanı. Bän görerim ölä, isteerim görmää bizim Gagauziya, angıları ilerledi bu işlän, ani herbir, bizdä yok resurs, te nicä alacez Dubai, angı çıkmış neftä da kaldırmış küçük ţaracıını yukarı. Biz var nicä bizim ţarayı kaldıralım, saltim te tölä bir podhodlan, ani vermää çok bilgi, gosudarstvo çok versin bilgi именно genç kişilerä, gençlerä. Bizim iş adamları, angılarının kimdäsä olmuş naşsa, çıksın da paylaşsın o bilgileri, da kaldırsınnar, da onnar avtomatiçeski kaldıraceklar bu insanı ayaa. Bän sanêrım, ani bizdä olacek kaldırmaa bizim kompaniya, deyecez, o uura, neredä işlesin minimum 10 kişi, ani işlesin, olsun рабочие места. Bän dä görerim kendimi, ani taa çok kalêrım bizim toprakta, da savaşêrım ilerletmää. Biraz orada vermää bilgi, biraz bu o genç kişi ötää dooru ilerletmää. Neçinki bän geçtim pek çok zorluk. Pek çok oldu ölä, ani may kapanêrsın uje, işlämeersin ötää dooru. Da bulunardı adamnar, angıları deerdilär, sendä olacek hepsi dä, te bak, var nicä yapmaa bölä, bölä, bölä. Da deyecez, kaldırardılar beni dizlerimdän ayaklarıma. Da bän onnara pek çok saa ol deerim, ani yardım ettilär bana. Da bän kolvermedim ellerimi. Da gittim ötää dooru. Ne islää. Açan olacek taa çok ölä adam, taa az olacek biznes, angısı kapanacek. Da. Te ölä bir bän görerim ileri. Da. Bizä hepsimizä lääzım bir yardımcı, bir nasaat verän. Taa onsuz pek zor. Ya da hiç olmaz. Kimsey dä kim üüredecek, kim yardım edecek, kimi da herbir iştä, biznestä dä, her erciktä, ayledä dä, uşak nicä büüyecek, ana-boba yok, kim ona nasaat etsin, sölesin, yok bişey, çocuum, haydi dayan birazcık, ani isteet. Kızım pianinoda benim çalêr. Muzıka okuluna gezeriz. Zaten çeketti bir-iki yıl. Her gün lääzım birär saat çalsın, en azdan. Ne zaman bütün gün oturdu çalmaa, 15 minut çaldı, aalamaa çeketti. Olmêêr. Neysä, zor geldi bana, al, istämeerim muzıka, neysä, yapmaa, zanaatlanmaa. Olmêêr, te, neysä, annêêrsın, yok, brat, şindi naşey yapayım. Te, geldi zaman, bän boba olarak yapayım kendi işimi. Alayım onu, öpeyim, kızım, hadi aalama. Bana da zordu. Bän dä hep muzıka okuluna gezärdim, hep pianinoda çalêrım. Bana da zordu. Bän te ölä, ama te lääzım dayanmaa. Her iki elin olmayacek. Hadi gidelim bakalım. Naş, neredä zor? Hay, otur, te bunu annamamış, bu notaları bilmeer, nasıl neysä parmaklan. Hadi bakalım, kendim deneerim, gösterdim. Hay, şindi sän dene, hay, alatlama. Te büünä, te bu üç, büünü te bir saatta te bu üç taktçıızı üüren. Te bu te sana. Yavaş-yavaş. Eni konu. Eni konu. Te, ana kimsey dä lääzım olsun yanında. Bän ona büük iş sölämedim. Naş söledim ona? Alatlama, hadi al bu parçacıı. Bakma, ani sä bekley koca birkaç sayfa üürenmää. Al te bu üç taktçıızı, te büünä bu eter sana. Ay, yavaş, te ölä, hadi bakayım. Kızıştı. Sora genä o zor, tutamêêr akılsız da, dedim, hadi büünä bunu brak. Şindi çal eski işleri, naş sän bilersin. Naş sän artık üürendin, naş islää bilersin. Prosto ani kızışsın. Getir aklına onu. Aha, islää, hay, çalı, o, bak deyim, nesindä islää olêr. Sän te bir yıl oldu üürenersin, sän artık çalabilersin. Bunu da, bu da olacek sendä, dayan, işte, biraz motivaţiya, neysä dä, te ölä ana-boba işi, ölä biznestä dä. Biz dä uşakız, annêêrsın, olêr momentlär. Uşakız bu iştä çeketmedä. Hem dä pek çok insannar peydalanêr, te bilmedin hiç o kişi için. Da birdän dä birdän neredänsä peydalandı. Steve Jobs demişti, ani yaptığın adımını senin yolun peydalanêr. Çoyu korkêr te ilk adımını yapmaa. Bän korkmadıydım yapmaa ilk adımını. Bän çekettim bir instrumenttän, te, ani hem ucuz instrumenttän çekettim. Mebel yapmaa. Da, bir svarka hem bir bolgarka, öbürlär dä hepsi vardı evdä. Da peydalandı bir adam, angısı beni tuttu da tölä kaldırdı ayaa. Bän ona çok saa ol deerim. Sonradan genä oldu, bän düştüm, pek düştüm. Da genä peydalandı bir adam, angısı bana tuttu, annattı, gösterdi da genä kaldırdı ayaa. Te burada ancak bölä yapma, burada bölä ancak yapma. Da o üzeredän dä diil lääzım korkmaa gitmää insannara da sormaa yardım. Neçin ki o geçirdiysä o zorluu, o pek isteyecek sennän paylaşmaa, ani sän o zorluu geçirmäz. Ya da fenasıydı, isteyecek seni yıkmaa. Korkutmaa. Var ölä dä. Var ölä dä, var ölä dä. Ya burada yok te bu te, ani gitmää kendi konkurentinä da sormaa te, nasıl sän yapêrsın te bu işi, nasıl sän bu işi yapêrsın. Neçin ki ona korkêrlar. Hem dä, benim sekretim biri dä sölämeer. Hem dä sän dä korkêrsın yaklaşmaa. Zeet çektiynän, zeetlär, zorluklar bizi yapêrlar. Bizä vererlär akıl. Zeet, zorluk verer akıl. Akıl da yapêr bizi mutlu. Sän diil sade biznesmensin, ama sän beenersin taa literaturada. Halis te eni gagauzlardansın. Okuyêrım. Çok da okuyêrım. Okuyêrsın çok, bu belli. Bu eni pokoleniyanın, eni insannarın, şindiki bu modern insannarın trendi dä bu pek islää. Bän diilim te o skeptiklerdän, kim say kötü görer şindiki zamannarda, şindiki insannarda te biri okumêêr, biri neysä say, neysä, annêêrsın. Yok, var, var pek talantlı, pek meraklı, pek islää işlär hem tendenţiyalar. Da te sän hem kiyat beeneräk, biznesini dooru isteyeräk yapmaa, sän taa canına da bulêrsın vakıt. Senin dädun Nikolay Baboglu. Onu herbir gagauz biler, kim şkolada üürendi. Ne sana senin dädun verdi? Ne sana kalêr ondan? Ne sana geler fikirinä, açan getirersin aklına bunu? Söleyecäm dooru, däduylan çok vakıt bän geçirmedim. Dädu geçindi 2008-inci yılda. Bän onu tutêrım aklımda, nicä bir düş deerlär. Bizim dädu istämişti gitmää literatura yolundan. Ama anası, bobası demiş ona, ani gidecek duhovnıy yoldan. Yani o üürenecek popaz da ilerledecek bu işi. Neçin ki Onun bobası da hep bu uurda bulunarmıştı. Dädu da istämişti almaa yolun literatura, filologiya. Gidärmiş o üürenmää İzmaila. Da orada varmıştı bir çocuk, ani yukarıdan bakarmış hepsinä. Tutarmış kendisini dik, o hepsindän islää, hepsindän gözäl deyecez. Yazarmış onun için bir şiir, bir iki, bir satira gibi ona yapmış. Şiir yapmış da, satira. Dedi, açan o çocuk okudu, bän kablettim dä ilk gonorar, nicä şiirci, iki dä şamar. Çocuk çekmiş ona iki şamar da o saymış, ani o ilk gonorarı bu neysä yolda. Da popaz sorarmış ondan, neçin sän bölä yaptın? Dedi, bän dä bölä görerim, isteerim bölä yazmaa, o da beenmedi, bän ölä düşünerim. Da naşı da o yaptı? O da beni lobutladı. Ozaman da demiş o popaz, ani dooru da yapmış, diil lääzım bölä insannar için lafetmää. Pek bir istoriya bölä. Dooruluu sölärkän hem yazarkän, kim ki zeet çekmää lääzım. Da. Te ölä halis yazıcıları pek sık zeet çekerlär, dooruluu pek hepsi beenmeer. Da. Da dädu pek çok tutmêêr aklımda, no şkolada görärdim onu, bizim kabinettä o herkez portreti bizim kabinettä vardı şkolada. Sölärdilär, ani o direktor da bizim şkolada olmuş. Pek kaldırdı bizim gagauz dilini ayaa. Verdi çok, yol verdi, söleyecez, ani açıkladı ölä bir fikir, ani nedän çeketti bizim avtonomiya peydalanmaa. Ani gagauz dili çeketti hepsi dä dildän. Zerä biz gagauzlar isteeriz lafetmää bizim dilimnän. İsteeriz, ani bizim dil üüretsinnär şkolada da. Da bundan da hepsi dä çeketti. O bölä bir fikir verärdi, ani hepsi çeketti, ani olsun bizim avtonomiya, olsun bizim bir küçük, deyecez, bir ţaracık. Da hepsi dä çeketti dildän. O, sanêrım ki, ani o dooru açıklamış bu fikiri. Te bu kadarlık tutêrım dädu için. Çok işlär taa var, ama onnar pek tölä incä düştü. Okudun mu dädunun annatmalarını, masallarını, şiirlerini? Okuyardım bän. Annatsana birini, angısını en çok sevdin? Annadamayacam, bana geler. Bendä biraz... Yok, diilsä şiir, annatmayı kısadan, краткий пересказ, beki bir masalı annatmayı. Bän getirdim aklıma. Bän bu sabaa kızlarıma... Eer sän okuduysan. Bän bu sabaa kızlarıma çekettim okumaa Küllü Pepeleşka. Aha. Var bir masal. Bilersin, var bir eski bir kiyat gagauz masallarının. Da yazılı, ani senin dädun Nikolay Boglu toplamış o masalı. Literatura redakţiyasını yapmış. Da te bir kiyat uşaklara deyni masalı. İnternettä buldum, PDF-tä. Var gagauz literatura kartası. Gagauz literatura kartası bir sayt var. Marineçin adına aaraştırma merkezi onu yaptı da orada var hepsi gagauz yazıcıların kiyatları PDF-tä. Var nicä bulmaa, okumaa. Bendä var evdä dä kiyat var. Kızlarım beenärdi, açık aazlan seslärdilär. Bir-iki laf annamadıynan, durgudêrlar, sorêrlar, te bu laf ne geler, ama taa çoyunu annêêrlar. Bir prinţesa, padişahın kızı, ne isteer. Padişah deer, kim tarıyacek? Şindi yapêrız bir konkurs, kim tarıy, o da olacek senin adamın, bilersin. Bän, demin, bän çok okudum. Bana zor okumaa gagauz dilindä. Çok okumadım kiyat. Çok işlär tutêrım aklımda, çok işlär tutmêêrım aklımda. Biraz da, ani zor okuyêrsın, sän çok işlär annayamêêrsın. Te bunu lääzım doorutmaa, bendä baa ikidä birdä tölä diil islää dä geler bu iştän, ani bän çok okuyamêêrım gagauzça. Bän sanêrım ki doorutacam bu işi. Bän hemendän okuyacam dädunun hepsi masallarını, şiirlerini. Da nasıl tutacam da çekecäm annatmaa kendi uşaklarıma, ötää dä. Da, da, da. Te olduun uşaklarına çekecän taa çok masal okumaa. İnanêrım. Kendinä deyni dä, uşaklarına deyni dä. Oturup da nasıl okuyêr. Hadi, alêrsın gagauz masallarını da okuyêrsın. Basnyaları, Krılovun basnyalarını. Çevirdi, çevirdi, rus poetın çevirdi gagauz dilinä masallarını gagauz dilinä. Şiirlerini çok, Puşkini çevirmiş gagauz dilinä. Hem taa çok Lermontovun çevirmiş, tutêrım aklımda. Çok rus dilindän çevirmiş gagauz dilinä. Te diil çoktan okudum hep kızlarıma. Krılovun basnasını, «Слон и моська», ona rusça deer, gagauzça «Fil hem küçük köpecik». Pek meraklı bir. Kısacık orada, ne orada okumaa. 2 minut. Açık aazlan uşaklar sesleerlär, sora durup düşünerlär. Sora bir soruş vererlär, sora taa soruş. Da bän kocaman bir saada bir literatura uraa gibi yaptım. Sokakta götürärmişlär fili, слон, fil. Bir büük fili götürärmişlär sokaktan. Hepsi, bütün kasaba çıkmış bakmaa. Sokaanın ortasında fili götürerlär. Da buradan peydalanêr bir küçücük bir köpecik, küçücük, nasıl onnara deerlär, çihua-hua mı, nasıl, küçücük, hiç yok neye bakasın. Da o çekedersin salmaa te o filä. Salêr, neysä, düüşer, zaten koparacek o fili. Filsä hiç ona esap almêêr. Onu gider. Da burada sorêrlar, o başka köpek sorêr, neysä, o küçük köpecää: "Naşey sän salêrsın, sussana, neysä, o fil sendän taa büük." O küçük köpecik dä söleer: "Bän bilerim, ani fil büük. Bän salêrım diil filä deyni, ama salêrım başka köpeklär kasabada görsünnär, nicä bän salêrım bu büük hayvana, da korksunnar bendän, da sansınnar, bu küçük köpecik kim ne kaavi, kim ne gurur, biz dä lääzım korkalım ondan. Sän bak, o korkmêêr koca filä neysä." Uşaklar bana deer: "Da şindi bu masalın ne maanası?" Te ölä maanası. Açan bir kişi isteer, çekeder prost işlär sölemää, bak, kaavi bir büük kişi için, ya da, bilmeerim, büük politika adamı için, kaavi bir insan için, halizdän o söleer onu diil etişsin te o büük adama bu. O büük adam hiç bilmeyecek dä bunun için, naşey sän orada söleersin. Çıkarmışım videomu, ne anda sölemişim. Ama neçin o söleer onu? Görsünnär hepsicii. Da, başka insannar dolaysın da görsünnär, işitsinnär da desinnär: "Ey, ya bu gurur. Ya sän bak, bu korkmêêr, bu utanmêêr, neysä." Bezbelli o büük adam kendisi dä, annêêrsın. Da. Kötüleyeräk büük adamı, o sana da te ölä te. Te biz dä, te bu gagauzlara da burada bir büük urok. Ölä dä, gagauzlarda çok var bu, bölä bir moskanın. Da, te biz dä olmayalım te o moska gibi, annêêrsın. Da, da, da. Ani sän, saa hiçbirisi esap almayacek, ani hiçbir fayda senin laflarından hem senin o skandallarından hiçbir faydacık olmayacek. Ya sän sorsun, neçin sän o zaman neysä salêrsın? Ne yapmaa salêrsın? Ne yapmaa salêrsın? Faydasız. Aa, korksun, a başkası dolayında da saysınnar. Ne fayda ondan senin? Ama haliz insannar görerlär, kim var moska, da halizdän hiç korkmêêrlar. Da te burada bir meraklı bir, da te senin dädun bu işleri çevirärdi. Da benim anam-bobam da hep şkolada üürenärkän Kongazda söledilär, ani senin dädun Nikolay Boglu onnarın üüredicисiymiş. Gagauz dili, sora moldovan dilini üüredärmiş, o dooru mu? Moldovan dilindä dä yazdı kiyat. Da üüredärkän onnarı pek çok te ölä masal annadarmış, gagauzça okuyarmış, basnä, neysä, da uşaklara te urok verärmiş. Açık aazlan seslärmişlär onu da, pek beenärmişlär. Adam sevgiylän yapardı kendi işini, sevgiylän gidärdi, созидать edärdi, nicä deer. Rusçasına созидать edärdi. Da. Bän sanêrım ki, bän ilerledecäm onun te ölä bir ii yolunu kaldırmaa bizim avtonomiya. Bekim birazcık, bekim birazcık nesoy ilerletmää, nu, genä olacek nesoy fayda. Bän demeerim, ani bän olacam hep bölä bir adam, bölä olmayacam, neçin ki o kendi işini yapardı, bu, deyecez, dili götürärdi öteyä dooru. Bendä biraz başka yol. Sanêrım ki, ama nesoy verecez buna bir, bundan, bu işlän bir islää. Bän herkezä dedim, ani bän çekedecäm, te gitmeyecäm öbür tarafa kazanmaa para, da geldiynän çekettirmää nesoy burada. Bän savaşacam buradan çeketmää bir şeydän neysä yapmaa, da olmaa bir örnek öbür gençlerä deyni. Bekim bän geçirecäm çok zorluk, bän olacam bir örnek da biri, salt bir kişi düşünsün, ani если onda olduysa, bendä dä olacek. Bana deyni o уже bir rezultat deyecez. Ani bir kişi kaldı burada, o çekti yanına da ne, kaçsa kişi. Da yapabildi bir şey, bir şey. Te senin dädun saa örnek oldu. Şindi sän dä başkasına örnek olacan. Ne gözäl bir baalantı, görersin. Bereket sinciri. O seni bereketledi. Bizim akıllan, örnännän. Sora sän dä başkasına. Halizdän bizä, halkımızda lääzım olsun, te bu bakılsa bizdä şindi krizis. Etmeer te bilim insannarı, inteligentlär, yaradıcılar, incä zanaatlan, iskusstvo, incä zanaatlan zanaatlanan insannar, onnar örnek olêrlar. Hem dä onnarı saysın insannar. Diil gülmää alsınnar, saysınnar, te ölä boş-boş. Git yap incelän bir iş, bu yazı, masal, resim, ne isteer. Ama halizdän te onu derindän bir saygı olsun da onnar da ii ürekli olsunnar. Zerä bu insannar yaradêrlar maana. Bizdä şindi taa çoyu akţent politiklerä, annêêrsın. Büün var, yarın yok. Hızlı, hızlı bir sölemiş bir boş-boş iş, hepsi lafeder, annêêrsın. A te o insan yaradêr yavaş, düşüneräk, raat. Annêêrsın, diil skandallarda, mitinglerdä, te orada kavgalar arasında. Ama raat, sevgiylän yaradêr bir şey. Bir resim mi, bir annatma masal mı, bir film mi, bir başka bir şey. Te o bizä etmeer. Bir derin maanaylan bir iş. Annêêrsın? Biz okuyêrız kiyat, ama diil gagauz kiyatlarını. Diil, ya neredä te o gagauzlar, kim yaradacek bu derin kiyatları, annadacek da gagauz yazsın bir meraklı derin kiyat da biz okuyalım da bizä fayda olsun, gagauzlar gagauzlara deyni, annêêrsın, da biz te o derini. A biz kendi kendimiz yaradamêêrız ki derin, önemli işleri dä biz alemdän hep alêrız, annêêrsın. Te bu krizisi, problema bän görerim dä bir video yaptım internettä bu işi. Çoyu kayıl oldu, çoyu karşı bana, ne istetti. Nicä ölä bizdä yok maana? Var, var. Ne türlü maana? Şindi pek azaldı kişi, angısı yazêr nesä bir şiir, masal ya da bir kiyat, angısı üüredecek. Yok ölä kişi, az kişi. Az kişi kaybeler, bizim dilimizi çekeder saymamaa. Da. Taa çok bizim uşaklar çekeder üürenmää rus dilindä lafetmää da sora gagauzça. Da. Te bundan da çekeder hepsi. Neçin ki te sovet vakıdında ne islää iş vardı. Yazıcılara vardı saygı. Onnarı paraylan da onnarı sayardılar. İnsannar da onnarı sevärdi, sayardı. Zerä o yaradêr bir iş, ne insan okuyacek da fayda alacek canına, fikirinä. Te şindi kapitalizm zamanı o verer imkan, возможность herkezinä. Ama te o inteligent hem akıllı insannar o şindi läämsä, o şindi diil sade düşünsün nicä yaratmaa, ama taa lääm düşünsün nicä para da kazanmaa onda. Da. Da bu biraz, neçin ki zor. Taa çeketmää ilktän yollandırmaa bir işi. Kalkınmaa biraz ayaa. Da sora bän sanêrım ki bizdä taa çok lääm olsun bölä işlär yapılsın. Açan sän biraz var bir evcisin, deyecez, bir işin, angısı getirer sana para. Da sän uje sevgiylän çekedersin yapmaa te bu işleri. Da sän durgunamayacan, sän yanmayacan yarım yolda, götürecän bu işi ötää dooru. Da. Neçin ki bizdä yok taa ölä bizim avtonomiya deyecez, bizim Moldova vermeer ölä çok privilegiya, ani kalkınmaa deyni, bu yoldan gitmää deyni. Bekim dä var nesä dä, ama deyecez, etişmeyecek insana, ani ötää dooru. O çekecek yazmaa kiyatı rus dilindä, moldovan dilindä, ani kazanmaa deyni para. O diil prost. Nu, deyecez, ani o yapmayacek prioritet bizim dilimizä. Zor, ama biz lääm gidelim ötää dooru. Te yakışmêêr olsun herkez prost. Ne zaman olacek islää dä. Da bu fikirlän lääm gitmää dä, gitmää ötää dooru da ilerletmää. Ne gözäl optimizm var sendä bu işlerdä. Ama te dooru halis kaavi maanalar kurmaa deyni, maana. Neçin biz yapêrız bu işi? Kimiz biz? Neredän biz geldik? Neredä bizim istoriyamız? Ne o gagauz olmaa? Bu olsun deyni, pek önemli can soruşlarına en ilktän dooru cuvap bulmaa. Zerä bu temel. Te biz nedän başladık? Biz annayalım, kimiz biz, nereyi biz, kim bizi yarattı. Nedän çekederiz? Da, hem nicä sän te, da, nedän biz çekederiz doorudan. Hem dä te o en zor soruşlar, ani bizä gelerlär. Kimiz biz? Ne var ölümdän sora? Var mı Allah? Ne soydur o? Ne Allah isteer bana sölemää, ne o isteer bendän? Te bu soruşlar en önemli, da onnardan sän sora gelersin. Alêrsın köklerdän, da köklerdän, da sora çıkêr, da yapraklarına. Nasıl sän sölärdin? Da, kimim, da, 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 da. Da sora gelersin, kimim bän şindi? Aha, annadım. Şindi benim aylem, benim halkım, benim evim, benim işim, benim masam, benim sofram, benim dostlarım. Te ölä, zerä sän çekettin işlemää, Ama annama arkana. Nereyi sän gideysin? Ne olacek ölümdän sora? Neçin saa uşak duudurmaa? Kim senin halkın? Sän boşuna, annêêrsın, te nicä te o belka, te o tekerlek içindä. Döneysin da sora açan saa geler bir krizisi, sän çirkin, ya bakêrsın, ya te orada. Sän tutamêêrsın, sän büük bir ya depresiyaya girecän, ya çekecän içmää, ya bilmeerim ne dä. O işi biz diil lääzım kaçmaa bu zor soruşlardan. Te nicä Soljenitsın romannarında, başka klasika literatura avtorları, onnar kaldırêr bu soruşu, diil lääzım ondan kaçmaa. Onu lääzım koymaa önünä. İslää, kimim bän? Evangeliya ne söleer, Allahın lafı? Allah yarattı bizi kendi simasına görä, по образу, подобию своему. Neçin bän yaşêêrım? Bän yaşêêrım seslemää deyni, ne Allah söleer, bendä olsun aylem, uşaklarım, işim, insannarı dolayında sevindirmää, da ikinci en büük zapoved. Bilersin, iki en büük zapoved ne söledi Hristos? Birinci, sev hem say Allahı, ikinci, hem sev hem say insannarı dolayında. Bän annêêrım, ani var Allah, ani O beni sever, O beni yarattı. Bän sayêrım başka insannarı, severim onnarı. Haliz insan gibi olsa, bakêrım, say kullanmaa, süzmää onnarı da, annêêrsın, kullanmaa. Te burada, aha, buldum ucunu kafamda, raatlık geldi. Te bizim dedelerdä te bakılsa vardı çoyunda te bu akıl, annamak. Ariflik. Ariflik, da, da, da sän lafedärkän annadın. Bu adam var kökleri. O biler kimdir o, neçin o. Allahlan, insannarlan, te kruçada, Allah, Allahtan insannara erä, hem insannarın arasında. Te o baalantı, onda var raatlık burada. Diil nicä bizdä şindi te pek sık te karışmalık, sän bil te bu. Haos. Haos da sän dolaşık, sän naşey yapêrsın, ama biraz oradan, biraz buradan, naşey, ne anı, neçin, nicä, aha, yok ucu, yok, annêêrsın. Da işlä, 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 gecä-gündüz da sora hep bir şeyciklän kalêr da. Ne kadar istoriya bölä dolayında insannar. Bilersin, nicä şindi bir praktika gitti. Bizim bu iş adamlarda, internettä, Instagramda görerim. Ani koyêrlar da, bän dä buldum da bir praktika, da her sabaalän da uyanarsan da, sölä da, Allah, götür beni oraya, ne anda bän sana lääzım. Da bizim dä günnär dä diişildilär heptän, ani pek ilin, neysä, gün gider, hepsi islää olêr. Gider bir pozitiv trend deyecez. Da. Pek gözäl. Ne gözäl. Da, bu da bir dua. İnansız yakışmêêr, inansız kişi o köksüz. Köksüz, da. Eer sän büüyäsäydin köksüz, bir lüzgär, da, sän kaybeldin. Da, kaybeldin. A varsa köklerin, daje esli seni lüzgär koparêr, deyecez, senin bütün te bu işini, hepsicini, senin var köklerin, ani sän hem dä büüyecän dä, iki o kadar taa hızlı büüyecän. Da, elbetki, elbetki. Te bizim, biz hep kimiz biz? Neredän biz? 99 versiya, neredän gagauzlar gelmiş burayı? 200 yıl say burada. Bak buraya. Bizdä var nicä olsun kök. Bizdä var kök. Var, Bibliyada biz göreriz, Adam hem Eva. Var Noy. Var neredän biz, kimiz biz? Da, beki var birkaç teoriya, kimiz biz, bulgar mı, türk mü, grek mi, kim hristianlaşmış mı ve türkleşmiş mi halk. Hadi, burada istoriklär taa bakêrlar, hani, islää. Ama buna bakmayarak hep o kadar bizdä var kök. Biz bileriz, ani bizi Allah yarattı. Biz onun insannarıyız bu er üzündä. Bän dua ederim Allaha her gün sabaalän. Te vereyim bu günü sana, yardım et. Aha, o zaman senin günün başka türlü geçecek. Bütün halkın istoriyası başka türlü geçecek. Sän çekecän başka türlü düşünmää dä, eer bän buraya geldiyseydim, eer nesoy zoru geçirärseydim, значит, ölä dä lääzım olsun. Da. Bizä, bana verili bu zoru geçirmää. Da. A biz insannar annamêêrız ikidä birdä, ani neçin biz geçireriz zorlukları. Te bana verdilär bu zorlukları. Bän istämeerim onnarlan yaşamaa, savaşêrız kaçmaa onnardan. Ne kadar taa uzak kaçêrsın, bän esapladım, ne kadar taa uzak kaçêrsın, sora taa uzak dönmää geeri olacek. Lääzım o koçu tutmaa boynuzlarından lääzım. Da. Diil kaçmaa ondan. Zerä takışacek da bir boynuz çekecek. Da uçacan taa da 400 metra. Hem taa bir işte inan da, bu pek önemli. Allaha, ama neredän biz tanıyêrız Allahı? Neredän biz onun için bileriz? Allahın lafından. Bibliya, Evangeliya. Bu baş, bu temel. Bundan başlêêr hepsicii. O diişilmedi. 2000 yıl nicä var klisä, nicä apostollar da yazdılar onu. O zamandan beeri diişilmedi o. Te o kaldı da, te o temeldä biz kurêrız yaşamamızı. Oradan biz bileriz Allah için. Oradan ol, te, kimsä dä, şindi te ölä moda oldu. Pek çoyu bizä yazêrlar, buluşêrlar, te çoyunnan buluşêr. Allaha inanêrım, ama te Bibliyayı bilmeerim. Nasıl pek inanım yok ona. Deerim, sän nasıl Allaha inanêrsın? Kimä inanêrsın? Çekeder, i bän bilmeerim, это глубоко в душе, o derin, bän bilmeerim, nasıl sölemää bu iş. İ sän o zaman kendin çıkardêrsın kendi Allahını. Raz sän bilmeersin kimä, nasıl. Raz sän Evangeliyaya görä yaşamêêrsın, okumadın onu. İnan, yaşamêêrsın Allahın lafına. O zaman sän вселенная. Ya dur sän, nasıl вселенная? Bibliyada yazılı, var Allah. Üçlü birlik, da? Boba, Ool hem Ayoz Duh, da? Neçin üç parmak insannar açan yapêrlar kruçesi. Boba, Ool hem Ayoz Duh, da? Da Allah sevdi insannarı da yolladı Oolunu er üzünä. Hristos öldü bizim günahlarımız. İşte bu hristianlık, te bu Allah. Öbür Allahlar o diil Allah. Te kimsä başka bir maana koyarsaydın, o diil dooru, o yalan. Annêêrsın? Da te burada da biz pek önemli, aldanmayalım. Zerä sade Hristos dirildi ölümdän, ensedi ölümü Paskellä günü, da? Açan Hristos gösterdi, ani o Allah, başka hiçbiricii yok nicä kurtarsın hem ensesin ölümü. Bu biraz bogoslovie, biraz teologiya, ama bu da önemli. Zerä açan biz söleeriz, ani te inan, dua, Allah, ne maana biz koyêrız o lafa? Kim o Allah? Te bu soruşlardan da kaçmaa diil lääzım. Herbir insan da, bir babucuk da var nicä hep tanısın bu derin işleri da bilsin onnarı. Benim malim geçindi artık, açan taa te yaşardı. Gözlük giyip, lampa koyup, taa çok şafk olsun, okuyardı, okuyardı Evangeliyayı, dua edärdi da, hep açan biz gidärdik Kongaz'a onu dolaşmaa, hep şaşardı. Ne kadar, gagauzça artık çevirdiydilär Evangeliyayı. Hep şaşardı. Ne kadar adan şaşılacek Allahın lafları, ne kadar adan şaşılacek, ne gözäl, ne hiç dä doyamêêrım okumaa. Bütün gün kaçmaa, kursları, harmanı, nestä, iş, ama te oldun o vakıt hep okuya, hep okuyardı. Oradan inan ki, elbetki, klisä dä, klisä pek önemli. Allah kurdu kliseyi bu er üzündä. Da te buradan biz, te burada kök. Te biz, te bän, kimsä bizä dä, diil çoktan bir adam bana zvonit etti, kanalınızı pek beenerim islää. Ama hep te kultura, literatura lafettiniz islää. Ama hep te Bibliyayı orası koyêrsın. Neçin dä, nestä, var nicä onu lafetmäzsin. Ölä, hepsi dooru. Bakarsa, kimsä dä bizim siiredicilär dä. İslää çocuk, dä, gagauzça islää lafeder, literaturayı, biznesi, nestä. Ama hep te o Bibliyayı da oraya koyêr. O senin köklersin. Te o kök. Var nicä fidan köksüz olsun. O senin bir işin, sän burada ilerleersin, da sän oraya koyêrsın te onu, nedän hepsi bu çekedilmä. Eer yoktu, eer olmaydı bu çeketmesi deyecez, hepsicii bu da olmayaceydı. O öncä bir побочный эффект deyecez. Da, ani o baalı, sän çekettin yapmaa da, buna hepsi uje te bir yan başından naşı geldi. Da. Da o islää. O islää, o da pek bundan utanmaa diil lääzım, annêêrsın. Biz temel işleri söleersän, bütün hristian dünnäsindä bir, ani, annêêrsın, biz birini çekiştirmeeriz, ama derin soruşlardan kaçmaa da olmaz. Onnar sizi takışacek. Annêêrsın, da te bu soruşlardan utanmêêrız. Ani nedän bana bir adam sordu, bän deerim, i te utanêrım, te bu insana yaklaşmaa, neysä sormaa. De, ya düşün de, sän dä geçincän, te geçecek 5 yıl, kim senin için getirecek aklına? Ani sän vardın, sade te aylän, te aylän. Nedän dä utanmaa, lääzım dä ilerlemää, gitmää, yapmaa. Da. Sän gitmeersin neysä prost iş yapmaa, kimsey yaşamasını bozmaa. Sän gidersin, ilerledersin kendini, çekersin ardına, insannarlan gidersin ardına. Da yok nedän, nicä demää, utanmaa. Lääzım sade ilerletmää da gitmää ileri. Da, da. Ne gözäl söledin. Saa ol, Nikolay, ani geldin podkastımıza. Ne gözäl, tatlı lafettik. Halizdän bir meraklı bir gagauzsun, genç biznesmensin, akıllıysın, beenersin kiyadı, bilgi beenersin, hem dä halkını da beenersin, ana dilini dä. Te bölä, pek, pek mutluyum. Bän halizdän pek beenerim te bu podkastları. Zerä bana da çok fayda olêr, hem te burada ki studiyada yardımcılarımız, onnara da pek, pek fayda, zerä herzaman te buluşmaa eni kişilärlän, zenginleşmää, annêêrsın, derin soruşlar. Духовный мир açmaa. Da, da, canımızı da taa zengin. Da. Bilgi dä, annêêrsın, halkımız için, te senin biznesin için. Bän çok, çok eni işlär büün dä te üürendim. Bu, biz, gagauzlar, beeneriz te lafetmää. İleri asın pek. Te şindi biraz dünnä diişti bizdä, ama ileri hep her avşam Berdänka, berdänka, sidänka, dernek. Te naşey yapêr, oturup da lafa durardılar. Bu lafın içindä çok işlär duvar. Elbetki. Sän açan lafedersin kendi kendinnän, sendä yok ölä bir fayda. Açan sän lafedersin öbür kişiylän, lafedersin sanki te bu temayı. Ama sendä peydalanêr başka da fikirlär. Sän boşaldêrsın kendi fikirini bu işlär için, naşey sän lafedersin, da sendä peydalanêr başka fikirlär. Da. Herbir kişi, angısı peydalanêr bizim yaşamakta, o neysä bizä lääzım üüretsin. Herbir kişi, herbir kişi. Uşak mı, bir insan yolca geçärkän, o hepsi bizim yaşamamızda neysä bizä üüretmää. Da, da. Da bu bizim kulturamızda bän pek beenerim bu elementi. Ani biz te beeneriz oturmaa insannar, kafada, evdä, bilmeerim neredä. Türk kulturasında da bu var. Pek. Onnar hep çay, sohbet, taa geç zamanadan oturmaa, bilersiniz mi? Var gittiğinde, bän dä pek beendim bu işi bän. Bän sanardım, bu bizim bölä aylemizdä, birkaç dostumuzda yok, bu bizim kulturamızda. Kultura. Bu derin, bu halizdän. Çekiler köklerdän. Da, ama hepsi halklarda diil bölä. Diil hepsi. Toplandı, lafetti, ne lääzım, ne yok, всё. Düündä buluşêrsın, sora da te ölä dä bu kadar. A biz te taa te ölä. Her gün işte, inää taa yaşêêrız. Da. İnsannarlan baalantı. İnteres, interes, hepsini bilmää, ne orada oldu, ne burada oldu. Bundan hepsi çekeder. Da. Söleyecäm, ani te bizim gagauz biznesi neylän kaavi durêr. Ani sän var nicä telefon açarsın bir insana, da o bulacek sana taa iki-üç kontakt, angısı yardım edecek senin bir zorunu başarmaa. Bundan pek beenerim, ani insannar beener o biri-birini, herkez gider o yardımlamaa, pek tutunêr o biri-birini. Saygı da. Ne gözäl. Saa ol, saa ol. Saa ol, Aleksey, kal saalıcaklan.